Dobrodošli u Djevi Motorsport vlog broj 1. I šta imate za reći? Selimo se Ložice. Di ćemo, di idemo? Idemo u Zaprešić, idemo snimati spot za Kupus Klan. Trebalo bi biti odlično. Ćemo položiti na tamo. Dečki postavljaju svjetla, scenu za spot, bit će spot do jaja. Ovo se diže na 2 kotača. I noga. Mogu. Ne vidiš se. Bravo, kako to svjetlo. I šta kažete vi na ova 2 kotača? Ovo je lutko puška, svaka mu čast. Znači koliko ćeš imat prostora, šta misliš na ovo što vidiš? Mogu. Jesi joj kak je precizan kroz ove 2 gumeta? Čovjek uđe na rikrc na ove 2 gumeta. Puta je odvalio lijevu gumu. A dobro, ali opet ga fino uđe. Sviđa nam se ova ideja. Maseratija i to je to. U kamionu se malo grijem. Tako Jožo. To je to.
hvala vam puno. Ovako će Josip driftat sa maskom da bude što zanimljiviji. Gangster performance reprezenta. No, tu se dešavaju. Građeno svjetlo, brutalno je. Se ja izvano vidim ovak s maskom. Da li se izvano vidi ovo plavo? Ma vidi se, ti kad staviš lice tu na prozor vidit ćeš se. Kojiš? Kakva lutica je. Se reflektira od prozora. Evo, ako možete vidjeti kako se reflektira armatura. Ako mislite da je snimanje spotova lagano, ne, nije lagano ni malo. Smrzavaš se i sve to, ali dobro. Na kraju se isplati. Vi ga morate se snaći nekak, koš. Da. Ništa čekam. Nismo strpljivi, dečki. 3:28 a.m. Dogovaraju se kako će se snimiti spot, gdje će se ići. Još dođite bliže, čuješ? Još se odaljite, čuješ? Još se morate odaljiti. Odite još. Tako. Ja ću ići i oko tebe i oko njih, ako hoćeš. Hoćeš? Na prsa, Goca, na prsa! To! Recim da ti priđu još mrvu bliže. Tako. Čekaj, kako ću ići? Ja ću ići oko vas. Nemojte se vući puno u iza. Hilje! Nemojte ići puno u iza, tako da ja ne moram ići blizu onim autima. Okej, ali možemo ići unaprijed. Da. Maske gledaju. Krećemo malo proba. Jel' okej? Tu ja je. I šta kažeš? Super, odlično. The fun starts here.
Prijatelju moj. Idemo svježe staviti. Ajmo svježe staviti. No ima ih još za skuru. A to samo ovo malo. Prvi sloj su dvoje. Ne ja toga puno, još bojim se da duma, da im ne sjebe lampu, znaš. Aha. Kaj, tu nema života i nema gripa, više ništa. Bomba. Bomba. Kako fora. Ja sam među zvijezdama ko astronaut, a ove osjetio se ništa, osjetio se ništa. Preživjelo je uspona i padova, moje srce puno izgubljenih radova. Osjetio se ništa, osjetio se ništa. Mi smo došli tu sad na i ništa neće zaustavit nas. Mi sedma policijska stanica, naša igra, naša pravila. Mama, ovaj život pari nas, vino, kavijar, a u nosu mi je Adidas. To je svaki dan, nekad krali po dućanima. Sada slavimo, pare u džepove stavimo, da zapalimo. Palimo gume, 200 na sat, spremno sam umlje. Dajemo gaz preko pune, bijeli je dan, al crno je sunce. Ovdje se borimo do zadnje runde, kukus je klani, to je za uvijek. Ja sam među zvijezdama ko astronaut, a ove kurve rade bilo šta za cloud. Ja sam htio sve ili ništa, ja sam htio sve ili ništa. Preživjelo je uspona i padova, moje srce puno izgubljenih radova. Jer sam htio sve ili ništa, ja sam htio sve ili ništa. Tu se turiraju auti, dilaju se nokauti. Je we really about it, nije ti to za klauti. Popili jel, dobili jemo, krenuli, to ti je W, to je moj gang. Novi lebel, kukus je Saraku, neću spominjati imena, al da nema kukusa ne bi ni čuli za vas. Svako ko misli da sa nama ima problema, nema čuva ulica nas. Krešnjevka, otkud dolazimo, gdje ste sad, pa kaj se sramimo. Ne treba ti sranje mali moj, zapamti to, biznis obavimo, dalje palimo. Ja sam među zvijezdama ko astronaut, a ove kurve rade bilo šta za cloud. Ja sam htio sve ili ništa, ja sam htio sve ili ništa. Preživjelo je uspona i padova, moje srce puno izgubljenih radova. Jer sam htio sve ili ništa, ja sam htio sve ili ništa. A oni misle da je nama lako i da to može baš svako, al zato brate mi idemo jako. Sve ili ništa je već zakon. Ja sam htio sve ili ništa. Ajde, da, kontra, da. Ne, ajmo samo drift onda bar. Ne, čuješ, ajmo ovako. Ti si miran, ovo. Stani, ajmo još jednom, ali bez rokanja teksta. Da možemo rokat samo ovako. Uviš, ali daj da se dogovorim, dečki, jebote, da ne bi neko poginuo. Ja odem gore da se okrenemo, ti dalje driftaš. Ovo, samo ovo. Jel možemo ovo ispurat? Onda je izvaci zvučnik, moram da ga čujem. Daj mi ga uvuku, daj mi ga uvuku. Aha, da neko sjedi u autu snima, jel? Može, da? Može. Može, da, zašto ne? Ko će, hoćeš ti u auto, jel? Mogu. Ajde. Ajde ti pogledaj. Ajde si onda lomi prati. Ako vidite da se trese kamera i drhti i to je zato kad meni zima. Smrzavam se za vas da vam snimimo.
2,000 years later. Brzo sam se. 6.5 hours later. Brate moj, ja se smrzavam tu ko pička. One eternity later. Znači zima -3 van. Ovo je ludi goli, vidi. Čuješ, ja sam goli. Fali mi rukavi. Radimo bitnovi. Fali mi rukavi. Ako hoćete više ovakvih snimki, još morate zapratiti, lajkat, šerat. p.m. Ha!
Pravi. Završili smo snimanje, pakiramo drift auto i idemo doma lagano. Če oni dalje nastavljaju snimat, mi idemo, mi smo svoje završili. Ekipa? Upravo smo završili snimanje spota za Kukus Klan. Naš dio, naravno. Oni nastavljaju dalje, oni još uvijek šibaju. Odradili smo Doma lagano. Odradili smo super, bilo je stvarno jebeno, jedva čekam da vidite spot. Znači, stvarno ja mislim, šta kažeš ti već, ja mislim da je vrhunski spot. I bolje možda nego što smo očekivali. Čekajte i... Stay tuned. Aj boje.